Oh, no, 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 no. शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालो, भगवान से डरो। Hello guys, welcome to back to my YouTube channel. Nolu kaladungko Pegu channel ém. Guys, silo nolu kapayé Borkamuk roaster mé koné ako kapé pundo aimang aimang lutoji guys, nolu ajjoko deri mapé tatpan poto. Malai mo pero mane no ungke lagang kam nakam ngo ungkem nam ngo ungkem mo isu kapem no ngo kangkin sin ma tatkin sin ma no message diga ngo reply sin ma no ungke lagang ka dam reels dam no muligin. Kapidang aimane. Kapin no muligin no ngo kangkin nangya tatkin nangya ki মোৰ family নাই নেকি no dam ngam upload tu je. Nok sonam na aima je. Aima adum ngo no lupa lage, comment এটা দিব পাৰ ন WhatsApp-ত। এইটো delete কৰা, ভাল লগা নাই emna. No aimap ka adum ka adu bonna no adum ngom luna ragda no adum 500 amuke masuke emgen no YouTube do upload panam mara. Ne kang buro kama. Ano ro sam yamul kinmane. Na, na, nangke gai nangke no YouTuber dan nongku ngkai dan nom ngo posogon dui je. Naka ang buro adum pa kama piam naka phonti bul kama piam naka ingi jaram nam da di ko sin kama naka. Aidang na bhaiya mane, batten YouTuber malaim nongom kapila mul punna. Aru adam delete ikhon delete kuma na dam luto video dam. Oh, adam na. Delete kuma mul kapian. Delete ikhon delete kuma na dam luto. Delete kuma kapian am mulo. Delete in delete ma na dam luto aimaya kono mo lupo sudo balek time kama ngke. Okon no. Okon sin ma ngono delete in delete ma na dam luto. Tatto yai, tatto. Luto, luto, tat bek da. Ira agom lu, yamul no dok dok ko, oka chance papam na agom lu, lu yo. Chance panam pamang kama ada, damam nang number dong kore gupuye aku dei. Luto, luto, luto. Ro samyam no, ko muji dang. Ro samyam buji nam buji manam mano, no belegam roast do pata mano, angadam roast to, no angadam galuk put pagenya, pen put pagenya, adam pa roast yim roast to, video no kapina roast ligin. Mo reels eta bonalu, ada nga short ma ngo short nam katanya, nong kena kone short again boy tang, ada nong kung ke roast lik kone, no belek. Nepala neki no roast lik to ko. Tatto, no reels dam bonai yam bonai to, dok no reels bonai nam te, no kain kula tuma ampil ngo roast bita. No, engke de ne, no ka, engke boyfriend de একো allow কৰা নাই ন, আমাৰ ঘৰত একো allow কৰা নাই, এনেকৈ পিন্ধিব। Nongko de, ngeke no roast lik dopa nongko de ne. No boyfriend, friend ngo ka pini ngo video dam kain kula tuma ngo oka bonai. No kain kula ma ngak number dam no block ling na ragda, no ngeke video no roast lik pa lagi mara, nongko de. Are, sensu mane ere roast mamul aimang ai. Kapinai no ngeke dam roast lik no, no jengyang pun kagen no roast lik sub lage. মই কি তাত short pant পিন্ধিছো নে, না engkai gatang a? চোলা এটা পিন্ধিছো, আকৌ long pant gatang na, yap kangkin ma. আমাৰ ছোৱালী মানুহৰ কিবা বোলে বস্তু এটা আছে ন? কমচে কম তইতো বুজিব পাৰা। No dekkoman mujing kabon. Hello. Aimaya aku de, video lomna delete yim delete to, tamam next channel dam ban pak lagi aku. নহয়। Ban তো একো নাই, একো নাই নহয়। Aiye baru, nosin Majuli YouTuber, YouTube channel dam katunga pada, YouTuber dokke kamna kamna lunam dam, promise monam dam katunga pada. Katungan kama. Noi promise moy. Nom ngo promise mo emma, no promise monam dam katunga pada Majuli YouTube channel dokke dam. Kamna kamna lunam dam. Dutang ko kaita, roast bitang, aro first time kare ekdom kangku dang to mas event kare age gyan nam da. Are boy, no, nom kaluk sudang ya, ungko kaluk sudang bul kaluk sudang emna lute, ene ek video kori roast ling na dui odo kam kama pa. Ne karu belek kam nai neki? Ai nom, nom kaluk su, oko kapin nom kaluk su ye. No kaluk su bang akan kapin roast ligin, no kaluk su nang tu ngom roast lik dune. Are, nolu gager ger nam kere dam kangge lade mu pa ngolu okai kiba donarum ba. Are, no, no, no ager ger nam dam ngaka reels bonai nam dam no kaluk su ma, no, ngom block pa lage kapin no number dam matang. Ampilai nom ngo bolong ma, nok video ngo kanggela, aidak jai ma jai kanggela pa ngo roast bibam na ildo. Kapinai no roast ligin ngaka video dam, ane dam na yosuge na pa ngo roast ligin de, ngaka dam pa data video roast ling na pa na. Aisa ane dam yosuge kona video ko bonai pona, orok ka pa roast ling na, ani ona na. Guys, comment box do lubilangko Borkamuk roaster mé koné sé pundo mane aimang aimang gali binam dé aidagane aimang comment box do lubilangko guys, video sém golong ma podu.